Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Yesu za'gengh hoz jiex, ninh hingh jiex daaih nyei cuotv naaic, longc buoz ziangh nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv kouv naanc duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Meih oix duqv biaux ndutv meih nyei zuiz nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei jaax. Meih oix hingh jiex waaic caux seix hnyouv nyei fai? Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, peix fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv qaqv nzauh nzengc zuiz. Meih oix biaux cuotv meih nyei aqc beiv nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei qaqv. Zuqc nyiemc meih nyei zuiz yiem Ziouv nyei nza'hmien. Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, peix fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv qaqv nzauh nzengc zuiz. Meih oix hnoi-hnoi baaux nzung ceng Ziouv nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei qaqv. Oix hnoi-hnoi fu-sux Ziouv Yesu nyei fai? Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, peix fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv qaqv nzauh nzengc zuiz. Ov, yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv ih hnoi yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih za'gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei za'eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen, se Ziouv zeix daaih bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Maaih jiex tauv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun lungh ndiev, bun nyungc-nyungc maanc muotc maaih yietc nyungc maaih nyei waac, yietc nyungc nyei waac ceng Ziouv oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Yietc nyungc-nyungc se yiem Ziouv cuotv daaih, Ziouv zeix daaih bun yie mbuo baamh mienh yietc fingx maaih yietc fingx, lomc zaangc saeng-kuv gaeng-gueiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei waac. Tov Ziouv bun deix yietc zungv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei mengh oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, Ziouv aac. Ih ndorm mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei zeix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Seng bun ninh maaih qaqv maaih cong-mengh nyei zunh doz dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm-norm jiu-baang yietc zungv fih hnangv nyei. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi yietc zungv zoux nyei horpc Ziouv nyei zeix. Laengz zingh haic Ziouv oc. Zeiz mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en. Fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei maengc. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Ih hnoi oc, mbuo oix juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv oc, honest thief. Honest thief naaiv se mbuo nyei hoc-dauh, zingx nyei janx-zaqc. Zingx nyei janx-zaqc oc, Lugaa Sou 19 zaang da'1 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Lugaa Sou 23 zaang 39 yiemc mingh taux 43 yiemc. Luke chapter 19, verse 1 to 10. Luke chapter 23, verse 39 to 43. Dorh Ging-Sou daaih wuov deix mienh oc, mbuo juangc jienv koi mingh naaic. Se gorngv mbuo mv dorh mv maaih Ging-Sou wuov deix oc, mbuo juangc jienv muangx. Zorqv mbuo mv haih doqc wuov deix fai yaac mv benx haaix nyungc, mbuo juangc jienv koi mbuo nyei normh daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, haih zipv duqv yiem mbuo nyei hnyouv oc. Sou jienv nyei, se gorngv mbuo dorh Ging-Sou daaih wuov deix nor, mbuo koi mingh yiem wuov mienh nyei Ging-Sou 1539 wuov minc. 1539 minc oc, Lugaa Sou 19 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc, mbuo doqc dauh kang ndaangc yiem naaiv. Liuz mbuo hoqc taux nyei oc, zingx nyei janx-zaqc. Zingx nyei janx-zaqc oc, honest thief. Liuz jienv nyei, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc Tin-Hungh nyei waac oc. Lugaa Sou 19 zaang da'1 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu bieqc Ye^li^ko Zingh, oix yangh zingh jiex. Yiem wuov maaih dauh mienh zoux siou nzou-zinh nyei bieiv zeiv, mbuox heuc Sakc^kitc. Ninh yaac butv zoih mienh. Ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor, mv baac Sakc^kitc aiv haic. Mienh camv torngv jienv ninh, ninh mangc maiv buatc Yesu. Ninh ziouc caangv jiex ndaangc faaux ngongh nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaiv diuh jauv jiex. Yesu jiex taux ndiangx-gorn ziouc cau hmien gorngv mbuox Sakc^kitc, Sakc^kitc aah! Gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix zuqc mingh hitv meih nyei biauv. Sakc^kitc huaang-huaang zaang-zaang nyei njiec daaih a'hneiv zipv Yesu. Zuangx mienh buatc naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc ngopv gorngv, Naaiv laanh mienh mingh zoux zuiz-mienh nyei kaeqv loh. Saa^kitc souv jiez daaih gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah! Yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jiemc mienh. Se gorngv yie pienx haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv, yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv laanh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh bun yie mbuo maaih qangx hoqc taux i dauh zuiz-mienh, i dauh zinh ndaangc ninh mbuo mv zingx nyei mienh. Mv baac ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zingx nyei bun ninh mbuo ganh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo se zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Ninh mbuo nyiemc Ziouv, ninh mbuo zipv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc biux mengh taux naaic. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei njoux en njiec taux ninh mbuo, hnangv meih nyei en njiec taux yie mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh, Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux taux yie mbuo hnangv nor benx zingx nyei mienh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv kungx hoqc taux Ziouv nyei waac hnangv, mv baac ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo, zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie mbuo, dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh dongh zueiz jienv naaiv haiz wuov deix, bun ninh mbuo haih maaih hnyouv gaengh, haih koi daaih, bun ninh mbuo nyei normh haih nqoi daaih, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Liuz mv daan gorngv haiz hnangv, bun Ziouv nyei waac haih nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo nyei mbungv fim mbungv daux, Zaangc Diex. Liuz bun ninh mbuo haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih benx zingx nyei zaangc Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Hnangv naaiv deix i dauh zingx nyei janx-zaqc mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux mbuo juangc jienv hoqc taux zingx nyei janx-zaqc nor, mbuo maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv oc, janx-zaqc naaic hnangv nor haih zingx. Janx-zaqc naaic hnangv nor zingx oc, weic zuqc janx-zaqc naaic ninh mbuo luv mienh. Janx-zaqc naaic ninh mbuo nimc mienh ga'naaiv. Janx-zaqc naaic maaih i nyungc eix leiz oc, luv fai nimc. Luv nyei mienh naaic buatc jienv mienh oc, ninh mbuo luv mienh, zorqv ninh mbuo ga'naaiv. Mv baac nimc naaic mienh mv yiem nyei ziangh hoc ninh mbuo zorqv. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv hnangv haaix nor haih zoux zingx nyei janx-zaqc. Mbuo juangc jienv hoqc taux i dauh zingx nyei janx-zaqc. Da'yietv dauh oc, da'yietv laanh mienh mbuo hoqc taux ninh mbuo heuc Sakc^kitc. A'jang mbuo doqc taux Ging-Sou gorngv taux ninh nyei maengc oc. Sakc^kitc naaic ninh zoux siou-nzou zinh nyei bieiv. Ninh benx zingx nyei mienh jiez gorn yiem ninh maengc oc, weic zuqc ninh pienx mienh. Ninh pienx mienh oc, mv baac yiem ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih, ninh benx zingx nyei mienh, ninh zingx nyei taux ninh ganh nyei maengc. Liuz da'nyeic dauh mbuo hoqc taux, da'nyeic laanh mienh mbuo hoqc taux, wuov dauh mienh naaiv yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc. Yiem Lugaa Sou 23 zaang 39 yiemc mingh taux 43 yiemc oc. Ninh mbuo, ninh nyei maengc naaic ziangh mv zingx oc, zoux luv mienh nyei mienh. Ndaangc ninh mbuo buangh zuqc Yesu, buangh zuqc Yesu nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo zingx, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Yesu, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zipv Yesu nyei waac, zipv Yesu nyei njoux en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei sic, Yesu gorngv nyei waac, liuz ninh mbuo duqv siang-ziangh maengc, liuz ninh mbuo nyei maengc goiv yienc nzengc benx zingx nyei mienh. Weic naaiv yie daaih gorngv zingx nyei janx-zaqc. Wuov zuqc hnoi nor, zingx nyei janx-zaqc da'yietv dauh nor, Zacchaeus, the tax collector oc, Sakc^kitc, siou-nzou nyei bieiv zeiv oc, zoux haaix nyungc ninh benx yietc dauh zingx nyei janx-zaqc. Mbuo mangc taux muonc deix taux Ging-Sou gorngv nyei waac nor, mbuo mangc taux Yesu hnangv haaix nor gorngv taux wuov dauh mienh. Yesu gorngv, Yie dorh njoux en mingh bun taux meih. Da'hnangv Yesu zinh ndaangc dorh njoux en bun taux mbuo nyei maengc nor, maaih norm ziangh hoc naaic hnangv nor. Yesu nyei njoux en bun taux mbuo. Sakc^kitc naaic ninh benx siou-nzou zinh nyei bieiv yiem Ye^li^ko Zingh. Ninh naaic mv zeiz siou-nzou oc, ninh zoux bieiv nyei mienh, mv baac yiem m'buoqv saengv naaic oc, ninh zoux hlo jiex wuov dauh. Yiem naaic mv norm mungv naaic mbuo buatc taux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh oc, fai yiem I^yipv Deic-Bung oix mingh Jor^ndaen fai mv gunv haaix nor baac naaiv Ye^li^ko naaic benx jauv nyei aqv, benx domh jauv. Haaix dauh jiex jiex faaux faaux naaic zuqc siou-nzou zinh. Siou-nzou zinh nyei mienh naaic ninh mbuo siou, mv gunv gorngv hungh jaa gorngv siou mbuoqc naaiv oc, naaiv ninh mbuo siou gauh camv deix. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo pienx deix mienh nyei. Liuz wuov zuqc hnoi weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv siou-nzou zinh mienh gengh butv zoih haic nyei mienh. Sakc^kitc naaic ninh nyei gong naaic hnangv gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev mienh naaic, ninh naaic benx Janx-Iu nyei mienh oc. Janx-Iu mv baac aengx tengx Janx siou nzou, siou ninh mbuo ganh fingx nyei nzou. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh zoux nyei gong naaic za'gengh oc, mbuo buatc maaih camv mienh ninh mbuo naaic mv zingx nyei mienh, ninh mbuo pienx oc. Liuz mv baac yiem ninh mbuo fingx nyei mienh naaic, zoux siou nzou mienh naaic, zuqc mienh nzorng nyei mienh, weic zuqc meih tengx mienh siou nzou. Hnangv yiem mbuo deic-bung nor, mbuo buatc siou nzou Janx oc, maaih deix ninh mbuo siou mbuo nzou nor, haaix dauh ngopv wuov hnangv nor. Weic Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh naaic benx butv-zoih mienh, weic zuqc ninh benx Yiutai Mienh, benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ninh butv zoih weic zuqc ninh zoux mv zingx oc, ndaangc ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ninh pienx mienh nyei, mienh gorngv heuc siou mbuoqc naaiv, ninh siou gauh camv deix. Weic ninh tengx Janx siou nzou oc, ninh mbuo ganh fingx mienh yaac nzorng ninh. Weic naaiv oc, mbuo buatc Yesu mingh ninh biauv, ninh gorngv, O, dauh mienh naaiv mingh zuiz-mienh nyei biauv loh. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv taux Yesu oc, ninh mbuo ganh fingx mienh. Maiv gunv hnangv haaix nor baac oc, Sakitv ninh oix mangc Yesu. Haiz gorngv Yesu jiex jauv nor, Yesu mingh naaic mv zeiz dauh. Naaiv ninh mbuo siex maengc zipv nyei ziangh hoc oc, liuz ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem, liuz oix zuqc jiex naaic Ye^li^ko Zingh. Liuz haiz mienh gorngv Yesu caux jienv ninh guanh sai-gorx mbuo yietc guanh nyei mienh mingh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh oix mangc taux oc, Yesu hnangv nor haiz mienh gorngv taux Yesu jauv nyei, jiez gorn naaic ninh oix mangc taux hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor, mv baac Sakitv naaic benx aiv nyei mienh. Liuz mienh camv souv jienv wuov jauv torngv jienv ninh oc, liuz ninh mangc mv buatc, ninh ziouc caangv jiex ndaangc faaux ngongh nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaiv diuh jauv jiex. Ninh aiv ziouc mangc mv buatc, ninh ziouc faaux naaiv diuh ndiangx. Janx nyei waac heuc sycamore ndiangx oc. Sycamore ndiangx naaiv hnangv deix ndau ndiangx-okv nor. Mbuo mienh nyei waac gorngv ngongh nyorx ndiangx nor, mv baac naaic ga'sie ninh mbuo fingx naaic mv maaih nyungc ndiangx oc, mv zeiz ngongh nyorx dongh mbuo deic-bung nyungc ngongh nyorx. Mv baac nyungc ndiangx naaic hnangv ndiangx-okv nor, mbuo buatc nyei, ninh gorn naaic nangv nyei oc, faaux naaic nangv nyei, mv baac ninh nquaah naaic jangv nyei cuotv. Wuov zuqc hnoi ninh faaux guaic ndiangx mingh yiem juov mangc. Mv baac mbuo hnamv taux oc, yiem naaiv naaic, weic ninh oix buatc Yesu oc, ninh za'gengh longc hnyouv lorz gorngv fungc aqv. Maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo buatc Yesu mv baac ninh mbuo mv longc hnyouv lorz hnangv nor. Ninh hnangv nor buatc Yesu ninh longc hnyouv lorz oc, mbuo buatc nyei, yiem ninh mbuo fingx mienh naaic oc, butv-zoih mienh naaic ninh mbuo mv tiux. Mv caangv jiex ndaangc mienh oc, butv-zoih mienh naaic. Mv daan gorngv ninh mbuo mv tiux hnangv, butv-zoih mienh naaic ninh mbuo yaac mv faaux ndiangx. So ninh tiux oc, liuz ninh faaux ndiangx naaic bun cing gorngv ninh gengh longc hnyouv nyei oix mangc taux Yesu. Ninh zoux i nyungc bun cing gorngv butv-zoih mienh naaic hnangv nor zoux oc. Ninh tiux caangv jiex ndaangc mienh liuz, mv daan hnangv oc, ninh aengx faaux ndiangx mingh. Mbuo hnamv gaax, mv dauh butv-zoih mienh, siou nzou mienh nor, aengx yiem jienv guaic ndiangx. Ninh za'gengh oix mangc haic Yesu. Mv baac mbuo buatc Yesu jiex taux ndiangx. Yesu hnangv nor zoux oc. Yesu jiex taux wuov yietv taux ndiangx hnangv, ninh cau hmien mangc dauh, mv dauh mienh faaux ndiangx oix mangc ninh camv gorx yiem wuov oc. Mv baac Yesu taux wuov daaih, Yesu gorngv mbuox Sakitv, Sakitv aac, gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix mingh hitv meih nyei biauv. Lugaa Sou 19 zaang 5 yiemc. Mbuo buatc nyei, Sakitv naaic ninh oix mangc Yesu hnangv. Mv baac Yesu naaic ninh oix njoux Sakitv. Ninh gorngv taux gorngv ninh hiuv duqv dauh mbuox nyei ndaangc ninh, ninh zungv mv buangh jiex oc. Mv baac Yesu naaiv biux mengh gorngv ninh benx doz-mienh, weic zuqc ninh hiuv duqv mv dauh janx nyei mbuox. Ninh taux wuov ninh gorngv, Sakitv aah, gaanv njiec daaih. Sakitv oix mangc Yesu, mv baac Yesu daaih lorz ninh, oix njoux ninh, dorh njoux en daaih bun ninh. Yesu dingh jienv oc, caux ninh gorngv waac. Mv buatc jiex mv baac ninh hiuv duqv mbuox hnangv nor bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv, Yie oix mingh hitv meih nyei biauv. Ninh mbuo fingx naaiv mbuo buatc nyei, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Yesu ganh gorngv, Yie oix hitv meih wuov, bun cing gorngv ninh hiuv duqv Sakitv ndongc haaix a'hneiv oix zipv njoux en. Naaiv yaac biux mengh bun mbuo mangc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh hnangv nor. Ninh hiuv duqv mienh nyei mbuox dongh mv buangh jiex nyei. Ninh yaac hiuv duqv gorngv oc, se gorngv njoux en njiec taux mv buonc mienh nor, ninh mbuo ndongc haaix a'hneiv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux yiem Laauc Yaangh Sou naaic bun mbuo nuqv taux bun mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou 3 zaang 20 ninh gorngv, Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Yiem ninh mbuo fingx naaic, mingh biauv naaic gauh jienv deix zuov guaih mingh taux nyanc hnaangx hnangv. Wuov zuqc hnoi naaiv Yesu hnangv naaiv gorngv liuz, Sakitv hlo hlang zaah-zaang nyei njiec daaih, a'hneiv gorngv zipv Yesu. Ging-Sou ninh gorngv oc, Lugaa Sou 19 zaang 6 yiemc, Yesu lorz buatc ninh, ninh za'gengh a'hneiv zipv Yesu. Mv daan gorngv zipv Yesu mingh ninh nyei biauv, mv baac zipv Yesu bieqc ninh nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, zipv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv. Ninh gengh a'hneiv gorx, mbuo mienh nyei waac gorngv, mbuo mouz laanh mienh oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor nyei. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo gengh a'hneiv gorx mv fungc aqv oc. Mv baac liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, deix baav mbuo nyei a'hneiv naaic ziangh hoc jiex jienv mingh liuz, mbuo ziangh hoc buatc mv a'hneiv jienv mingh. Mbuo mv jangx taux Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo oc. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc hnangv nor haaix kouv Tin-Hungh njoux mbuo daaih. Mv baac mv dauh mienh ninh a'hneiv gorx, weic zuqc ninh mv gaengh mingh hnangv oc. Mbuo buatc mienh ziex nyungc gorngv taux ziex nyungc nyei. Weic ninh sienx Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv, Njiec daaih maah! Yie mingh meih naaic. Ninh gengh a'hneiv gorx zipv Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, mv daan gorngv zipv, zipv mingh biauv, zipv yiem ninh nyei maengc. Weic zuqc ninh hnangv nor zipv yiem ninh nyei maengc oc, weic zuqc maaih mienh camv nyei gorngv taux naaic hnangv nor. Yesu hnangv nor gorngv liuz ninh liemh zeih njiec daaih oc. Liuz wuov zuqc hnangv nor, ninh a'hneiv gorx zipv Yesu. Mv baac wuov deix mienh yiem ga'hlen mienh buatc hnangv nor, zuangx mienh hnangv nor gorngv. Zuangx mienh buatc mv deix ninh mbuo gorngv zuangx mienh ngopv. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nor, maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo a'hneiv gorx, mienh daaih a'hneiv gorx, mv baac yiem ga'hlen nyei mienh oc, dongh hiuv duqv mbuo nyei mienh, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv naaic ninh mbuo ngopv. Da'hnangv deix mienh nor, zuangx mienh ninh mbuo buatc mv deix sic cuotv daaih oc, ninh mbuo ngopv gorngv, Aa, naaiv laanh mienh naaiv mingh zoux zuiz-mienh nyei kaeqv loh. Lugaa Sou 19 zaang 17 yiemc. Ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo ganh yaac zoux zuiz-mienh. Wuov zuqc nor zuangx mienh oc, ninh mbuo mv maaih a'hneiv Yesu njoux zuiz-mienh. Yie loc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, se gorngv gengh zien mbuo nyei muoz-doic naaiv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh nor, mbuo nyei muoz-doic horpc zuqc tengx jienv a'hneiv weic zuqc mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic hnangv nor horpc zuqc hnangv nor nyei. Mv baac mbuo muangx oc, laangz nyei mienh mv baac hnangv nor. Ninh mbuo mv maaih a'hneiv dongh mv dauh zuiz-mienh duqv Yesu njoux, mv dauh mienh oc duqv Yesu zipv ninh. Ninh mbuo hnangv nor weic zuqc mv dauh mienh aqv, ninh gorngv mv dauh mienh naaiv benx janx-zaqc, benx pienx mienh nyei mienh, pienx yie mbuo siou nzou hoic yie mbuo nyei mienh. Weic zuqc siou nzou zinh camv naaic, ninh mbuo gauh camv deix ninh mbuo horpc zuqc siou nyei oc, liuz hoic taux ninh mbuo laangz nyei mienh, liuz ninh mbuo nzorng ninh. Weic zuqc ninh mbuo siou daaih ninh mbuo nzekv deix cuotv mingh oc. Zuangx mienh hnangv nor mangc Saketv oc, ninh gorngv naaiv zuiz-mienh mv horpc zuqc Yesu mingh njoux ninh. Ninh mbuo corc hnangv nor hnamv taux oc. Mv baac Yesu ninh gorngv, yie daaih lorz zuiz-mienh, yie daaih njoux zuiz-mienh. Yesu gorngv butv-baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai, longx nyei mienh mv zuqc qiemx zuqc ndie-sai. Weic naaiv maaih camv mienh gorngv, O, yie zoux longx daaih naaiv se sienx Tin-Hungh lorqc. Mbuo zoux zuiz-mienh mbuo se daaih zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc. Zuangx mienh gorngv ngopv oc, ninh mbuo ngopv Yesu, ngopv mv dauh mienh. Mv baac Yesu ninh korv-lienh zuiz-mienh. Yesu hnangv naaiv nor lorz mv dauh mienh oc. Mienh camv gorx yietc guanh nyei mv baac buatc daaih wuov ndiangx, Yesu hnangv nor mingh lorz ninh. Yesu yaac zinh ndaangc lorz mbuo hnangv nor. Maaih norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, mbuo zoux zuiz zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zaangc zienh. Yesu hnangv nor daaih lorz taux mbuo. Liuz nor wuov nzunc hnoi gorngv Yesu lorz ganh dauh mienh oc. Mbuo gorngv, O, naaic zuiz-mienh. M'dauh mienh, yie haiz maaih deix sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor gorngv, m'deix mienh naaic ninh mbuo zoux waaic gorx daaih mv haih sienx Yesu mv baac lorqc. Zoux waaic gorx se daaih zuqc sienx Tin-Hungh oc, weic zuqc Yesu haih bun ninh mbuo maaih siang-maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo, Yesu gorngv, Yie daaih naaiv oc, bun meih zipv njoux en. Wuov nzunc hnoi Saketv oc, ninh duqv zipv njoux en. Da'hnangv mbuo mouz laanh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en nor. Zuangx mienh ninh mbuo ngopv taux, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo ngopv taux ninh gorngv nqemh ninh hnangv nor zoux. Naaiv naaic ninh mbuo taux ninh biauv mienh nyei, maaih leiz mbuo buatc fangx oc, maaih deix mienh laaic duqv yie wuov jauv, yie wuov jauv gorngv liuz ninh mbuo mingh taux wuov biauv mienh oc, ninh mbuo buatc taux liuz yie wuov biauv oc, ninh hnangv nor gorngv. Zuangx mienh ngopv oc, weic zuqc Yesu njoux mv dauh siou nzou-zinh nyei mienh oc. Ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Mv dauh mienh naaiv benx Faa^li^si mienh fih hnangv nyei, benx I^saa^laa^en mienh fih hnangv nyei, benx Apc^laa^ham zeiv-fun fih hnangv nyei. Mv baac ninh hietv ninh mbuo Faa^li^si mienh naaic, ninh mbuo zoux gorngv ninh mbuo ganh jienv-iu, mv baac ninh mbuo naaic ninh mbuo mv caux siou nzou mienh juangc dieh nyanc hnaangx, weic zuqc siou nzou mienh naaic zoux zuiz-mienh, ninh mbuo naaic zoux longx nyei mienh, kuv mienh naaic ninh mbuo mv caux wuov deix juangc. Ninh mbuo mv bieqc wuov deix biauv, weic zuqc ninh mbuo funx naaic hnangv nor. Mv baac Yesu bieqc taux mv dauh mienh biauv naaic bun cing gorngv ninh korv-lienh taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh nyei biauv bun cing gorngv, mv daan hnangv, bieqc taux zuiz-mienh nyei biauv bun cing gorngv ninh oix njoux taux ninh. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc, Yiutai mienh ninh mbuo la'kuqv mingh, ninh mbuo gorngv Saketv naaic benx ninh mbuo ganh fingx mienh. Saketv naaic benx ninh mbuo ganh fingx mienh, mv baac ninh mbuo la'kuqv mingh gorngv ndongc haaix jienv bun taux ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo fingx. Maaih camv nyei oc, mbuo mienh oc, maaih ziex dauh mbuo nyei mienh, mbuo ganh fingx mienh. Ninh mbuo zuqc yiem hmuangx, zuqc yiem zuiz buoz-ndiev, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo zoux waaic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, zoux waaic gorx. Mbuo gorngv, O, daaih naaic mv haih sienx Tin-Hungh, daaih mv oix mbuox ninh mbuo. M'deix naaic mbuo horpc zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun ninh mbuo haih ginv. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, sienx liuz Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo buatc Saketv ninh hnangv nor. Mienh hnangv nor ngopv ninh haiz nyei oc. Liuz ninh sienx Tin-Hungh wuov zanc oc, Tin-Hungh, ninh zipv Tin-Hungh bieqc ninh biauv, zipv Tin-Hungh bieqc ninh hnyouv liuz oc, ninh hnangv nor gorngv. Ninh souv jiex mienh nyei zuangx mienh nza'hmien daaih ninh hnangv nor gorngv, Ziouv aah! Weic zuqc ninh sienx liuz Yesu Giduc oc, ninh gorngv heuc Yesu zoux ninh Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aah! Yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv, yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Ninh zoux nyei sic oc, ninh zoux nyei sic bun cing ninh nyei maengc duqv goiv yienc, duqv siang-yungz jiez daaih. Ninh laengz bun oc yietc buonc ninh maaih nyei mienh jomc mienh. Mienh gorngv meih naaic zuiz-mienh, mv zingx nyei mienh, pienx mienh nyei mienh. Ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh gorngv sienx Tin-Hungh daaih, sienx baac Tin-Hungh hnangv, ninh maengc gengh goiv yienc nzengc. Ninh gorngv yiem naaiv mingh oc, yie oix zoux zingx nyei mienh. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv zingx nyei janx-zaqc. Zingx nyei mienh oc, yie maaih nyei butv-zoih mienh oc, weic zuqc ninh pienx daaih ninh gorngv yietc gouv nyei yie bun nzengc mienh. Yie maaih nyei yietc buonc mienh, yie bun nzengc mienh jomc mienh. Liuz mv daan naaiv hnangv oc, dongh yie haaix dauh gorngv yie pienx ninh mbuo nyei, deix baav yie zungv hiuv duqv yie pienx. Yietc gouv yie pienx ninh mbuo gorngv yietc gouv yie oix bun ninh mbuo biei gouv ninh mbuo nyei. Naaiv naaic oc, bun cing gorngv ninh gengh sienx Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo nyei fingx ninh mbuo leiz naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv oc, meih nimc nyei ga'naaiv yietc gouv meih zuqc tipv yietc gouv. Se gorngv meih nimc nyei siang-kuv yietc gouv meih tipv biei gouv. Mv baac naaiv naaic bun cing oc, ninh laengz tipv yietc gouv biei gouv, ninh laengz bun yietc buonc ninh maaih nyei mienh jomc mienh, bun cing gorngv naaiv se zingx nyei janx-zaqc, weic zuqc ninh zipv Ziouv nyei njoux en liuz, ninh benx zingx nyei mienh. Zinh ndaangc ninh benx janx-zaqc, mv baac ih zanc ninh benx zingx nyei mienh. Weic naaiv mbuo benx zingx nyei janx-zaqc. Ninh dorng jienv Ziouv gorngv laengz deix oc, bun cing ninh zungv maaih camv nyei mbuo mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc mbuo zoux nyungc mienh, ih zanc mbuo sienx daaih, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh zoux ziangh hoc mbuo zoux nyei sic naaic nyaiv, mbuo zungv gorngv haih gorngv cuotv. Zoux nyei ziex nyungc cing-nzengc nyei jauv mbuo zungv nyaiv gorngv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbiuv oc, gorngv taux gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Mv dauh janx-zaqc oc, sienx Tin-Hungh daaih hnangv. Liemh zeih ninh maaih mbiuv gorngv taux gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv nyungc mbiuv oc, ninh zoux zingx nyei janx-zaqc, benx zingx nyei mienh, weic zuqc zinh ndaangc ninh nimc ga'naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx zingx jiex nyei mienh. Mv daan hnangv, Yesu gorngv mbuox ninh, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox Yesu liuz, Yesu gorngv mbuox ninh oc, Ih hnoi njoux en daaih taux meih nyei biauv, daaih taux mv buonc mienh. Naaiv laanh mienh yietc zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mbuo buatc nyei oc, zuangx mienh gorngv hnangv nor, zuangx mienh jiez gorn ninh mbuo hnangv gorngv, zuangx mienh gorngv ninh mingh zoux zuiz-mienh nyei kaeqv. Ninh mbuo gorngv Yesu hnangv nor. Mv dauh mienh, Yesu mingh zoux mv dauh zuiz-mienh kaeqv. Mv baac mv dauh zuiz-mienh ninh zingx nyei, ninh zieqv duqv, ninh qiemx zuqc Yesu, ninh zipv Yesu oc, zipv Yesu nyei njoux en. Ih zanc naaiv njoux en njiec taux ninh mbuo nyei maengc, njoux en njiec taux mv buonc mienh nyei biauv. Liuz ninh mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, benx zingx nyei janx-zaqc. Naaiv njaaux taux mbuo, mbuo buatc nyei ninh nyei maengc naaiv hnangv nor. Da'nyeic dauh mbuo mangc taux zingx nyei janx-zaqc. Yiem Lugaa Sou 23 zaang 34 yiemc mingh taux 43 yiemc. Naaiv yiem mbuo Mienh nyei sou 1551 minc oc, 1551 minc. Corc mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo mangc jienv yie doqc oc. Lugaa Sou 23 zaang 34 mingh taux 43, Luke chapter 23, verse 34 to 43. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, mbuo buatc nyei mienh zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax oc, liuz yiem i maengx ga'hlen oc, ding jienv i dauh zuiz-mienh yiem Yesu ga'hlen. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx oc. Liuz Yesu gorngv, liuz ninh mbuo ding jienv Yesu oc, naaiv Yesu gorngv nyei waac, Yesu gorngv, Aa Die, tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Ninh hnangv nor gorngv, Yesu hnangv nor gorngv oc. Zuangx mienh souv jienv wuov mangc jienv oc, mv baac zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh jatv ninh. Ninh mbuo gorngv, Ninh njoux duqv mienh. Se gorngv ninh dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei Giduc, bun ninh njoux ninh ganh maah! Baeng yaac fih hnangv nyei huotv Yesu, aengx mingh fatv deix gorngv, mingh zorqv deix a'ngunc diuv sui cunv bun ninh, yaac gorngv, Se gorngv meih za'gengh Yiutai Mienh nyei hungh nor, njoux meih ganh maah! 38 yiemc oc, yiem Yesu gu'nguaaic fiev jienv naaiv deix waac, Naaiv dauh se Yiutai Mienh nyei hungh. Caux Yesu ding jienv wuov deix i dauh janx-zaqc oc, zuiz-mienh, maaih dauh gorngv doqc ki Yesu, Meih zoux Giduc maiv zeiz? Njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo maah! Mv baac wuov dauh zuiz-mienh, mv baac, ninh gorngv, mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, da'nyeic wuov dauh oc, zingx wuov dauh janx-zaqc gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo lomh nzoih zuqc ding zuiz daic, weic mbuo se horpc nyei, puix duqv mbuo zoux nyei. Mv baac naaiv dauh oc, maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aah! Meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie oc. Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc nyei huingx. Naaiv jienv mbuo buatc taux dauh da'nyeic dauh zingx nyei janx-zaqc oc, the thief on the cross. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc oc, zingx nyei. Hnangv yie gorngv nor, maaih i dauh janx-zaqc, maaih i dauh janx-zaqc yiem Yesu nyei i maengx oc. Maaih dauh gorngv doqc Yesu, gorngv ki Yesu, hnangv ga'hlen nyei mienh gorngv, hnangv wuov deix Faa^li^si mienh gorngv nor, ninh mbuo yietc zungv gorngv ki Yesu. Se gorngv meih gengh Yesu oc, njoux, meih haih njoux mienh nor, njoux meih ganh maah! Se gorngv meih haih njoux meih ganh nor, yie mbuo sienx meih aqv. Mv baac Yesu oc, ninh mv dau yaac mv dau ninh mbuo ki nyei waac oc. Liemh ninh mv gunv taux mv deix mienh gorngv nyei yietc nyungc. Mv baac maaih dauh oc, dongh zingx nyei mv dauh janx-zaqc. Zingx nyei janx-zaqc ninh gorngv taux ninh zieqv duqv ninh ganh zoux zuiz-mienh. Ninh gorngv oc, ninh naaic zoux zuiz-mienh weic zuqc ninh zuqc ding yiem naaiv daic naaiv horpc nyei. Weic zuqc yie zoux liuz zuiz oc, ninh mv dauh mienh naaiv benx luv mienh nyei mienh. Ninh mbuo mv deix dauh nor luv mienh nyei mienh, liuz ninh mbuo zorqv duqv daaih, ninh mbuo dingc mi'aqv. Ninh mbuo jien fouv gorngv zeiz nyei, ninh luv mienh nyei mienh zorqv duqv ninh daaih, zeiz nyei ninh oix zuqc ding daic aqv. Ding naaic benx nyungc hniev haic aqc jiex nyei dingx ninh mbuo oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mv gunv gorngv ninh mbuo mangc liuz hnangv nor ninh zuqc daic aqv oc, mv baac maaih dauh ninh longc ninh qiex, ninh maaih nyei nqa'haav deix deix diemv qiex nongc daaih ki Tin-Hungh. Mv baac maaih dauh oc, ninh caux Yesu ding jienv wuov, ninh gorngv oc, ninh gorngv mbuox wuov dauh, Meih mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gorngv, Meih zoux nyei naaic meih zuqc daic niaa. Mv baac ninh naaic ninh mv zoux haaix nyungc. Mv dauh janx-zaqc oc, zingx nyei janx-zaqc ninh hiuv duqv ninh zoux zuiz-mienh. Zingx nyei janx-zaqc ninh zieqv duqv Yesu naaic mv zoux zuiz. Yesu naaic ninh mv zoux zuiz, mv baac ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Janx naaic hnangv yie gorngv nor gorngv, naaiv mbuo buatc nyei, hnangv yie gorngv nor, mv dauh mienh naaic ninh zoux nyei naaic gengh hniev nyei, ninh hiuv duqv nyei. Zingx wuov dauh janx-zaqc naaic ninh zieqv duqv ninh ganh se zuiz-mienh. Liuz wuov zuqc zuiz nyei jaax-zinh naaic haaix nyungc nyei oc? Ninh gorngv, Mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh oc, baav liuz ninh gorngv, weic zuqc maaih dauh ki Tin-Hungh. Ninh mbuo i dauh naaic, yiem wuov fingx mienh naaic, se gorngv meih zuqc daic aqv oc, meih nqa'haav laai deix waac jienv nyei. Meih horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Mv dauh zingx nyei janx-zaqc ninh gamh nziex Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh nyei maengc taux nqa'haav laai aqv oc, mv baac ninh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo lomh nzoih ding daic naaiv horpc zuqc nyei, mv baac Yesu oc, naaic ninh mv zoux haaix nyungc. Ninh zieqv duqv Yesu oc, zoux Ziouv, zoux Hungh, yaac zieqv duqv ninh qiemx zuqc Yesu. Ninh gorngv taux ninh nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, ninh gorngv, ninh zieqv duqv Yesu hnangv nor liuz ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv ninh mbuox dauh liuz hnangv nor gorngv, ninh mv daan hnangv ninh gorngv mbuox ninh gorngv, wuov deix mienh jatv, wuov deix mienh gorngv doqc, meih caux jienv zoux. Meih maaih mv deix naaiv ziangh hoc naaiv meih fu hnangv nor zoux. Liuz ninh gorngv mbuox Yesu oc, meih jangx deix yie. Naaiv naaic mbuo nyei fingx mienh oc, mbuo gorngv, o, mbuo sienx Yesu naaic mbuo zuqc gorngv deix waac oc. Nzunc baav mbuo sienx Yesu naaic mbuo gorngv hnangv ninh gorngv duqv, Ziouv aah, meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc meih jangx deix yie. Ninh sienx gorngv Yesu naaic mv qiex dangx mingh oc. Liuz naaic mbuo nyei lingh wuonh zuqc maaih norm dorngx mingh. Liuz ninh sienx gorngv nqa'haav hingv Yesu daaih zoux hungh gunv naaiv lungh ndiev ziangh hoc, ninh gorngv hnangv nor nor, Ziouv, meih jangx deix yie. Ninh mv nzauh taux ih zanc minc zinh nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv ninh oix zuqc daic aqv oc. Mv baac ninh gorngv ninh nzauh taux dorh hoz nqaang nyei ziangh hoc, heuc Yesu jangx deix ninh. Liuz Yesu hnangv nor zuov jienv gorngv, Aeqv, zeiz lorqc. Naaiv yaac njaaux taux mbuo mienh nyei oc. Maaih camv nyei mbuo mienh ninh mbuo sienx ninh mbuo mv hiuv duqv. Sienx liuz Tin-Hungh mienh naaic daic wuov zanc naaic, qiex dangx wuov zanc naaic, ninh mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv bun mbuo mangc cing nyei oc. Weic zuqc Yesu ninh hnangv nor dau, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc nyei huingx. Ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Ih zanc meih aav lamh daic aqv oc. Ih zanc meih aav lamh daic aqv. Meih mv zeiz gorngv daic liuz lauh nyei daaih fungx. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo doqc Tin-Hungh waac oc, ninh mv doqc taux naaiv. Mv dauh ziepc nzaangc jaax janx-zaqc naaiv bun cing mbuo mangc taux, se gorngv mbuo haaix zanc qiex dangx, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'betv yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm baamh gen nyei sin mingh caux Ziouv yiem. Janx nyei waac gorngv, To be absent from the body is to be present with the Lord. Qiex dangx wuov zanc hnangv mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Weic naaiv Yesu ninh gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan gorngv, O, meih daic liuz i ziex hnoi. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei, ninh mbuo daic liuz lauh nyei, ninh mbuo biopv, ninh mbuo se gorngv, O, fungx. Mv maaih haaix dauh haih fungx oc. Qiex dangx wuov zanc ninh mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, fai ninh mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem mienh nzuonx seix naaic, mv zeiz gorngv weic nzuonx seix dauh mienh, weic ziangh jienv wuov deix mienh. Nyungc-nyungc naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yesu ninh gorngv oc, wuov zuqc hnoi ninh gorngv, Meih duqv caux yie yiem weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem, duqv caux Tin-Hungh yiem naaic benx maaih fuqv nyei dorngx oc. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 23 yiemc naaiv bun mbuo mangc duqv cing nyei. Se gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem norm orn-lorqc huingx naaic benx fuqv nyei dorngx. Sou naaic jienv nyei bun mbuo oc, maaih qiex nyei ziangh hoc naaic mv zaih. Mv dauh janx-zaqc naaiv njaaux, aengx njaaux taux nyungc bun mbuo. Se gorngv mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic mv zaih. Mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic bun mbuo oc haih ginv gan Tin-Hungh, haih sienx kaux Tin-Hungh nyei. Mv baac se gorngv mbuo qiex dangx mingh nor, mbuo zaih bun mbuo mi'aqv. Mv dauh mienh mv baac yietc nyungc njaaux taux mbuo, mv dungx zuov taux setv mueiz ziangh hoc qiex aav lamh dangx daaih sienx Tin-Hungh. Deix baav mbuo mv hiuv duqv haaix zanc zaih bun mbuo oc. Sou naaic jienv nyei bun mbuo, janx-zaqc naaiv njaaux taux mbuo. Zingx nyei janx-zaqc ninh zieqv duqv gorngv Yesu naaic mv hnangv ganh dauh mienh. Yesu naaic benx Tin-Hungh. Yesu naaic benx doz mienh. Ninh zieqv duqv naaic weic zuqc ninh hnangv nor hiuv duqv oc, weic zuqc ga'nyiec mienh gorngv taux oc, ga'nyiec mienh ki taux yaac hiuv duqv naaic. Mv daan hnangv, yiem jienv Yesu nyei gu'nguaaic yaac gorngv jienv taux naaic oc. Liuz nor ninh mbuo hiuv duqv naaic. Zingx wuov dauh janx-zaqc naaic, ninh oix Yesu jangx taux ninh, mv oix Yesu la'kuqv ninh. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu daux gaux fih hnangv nyei. Yesu ninh gorngv, Tov Die guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Ninh hnangv nor daux gaux oc, daux gaux baac hnangv maaih dauh mienh ziouc sienx Tin-Hungh, maaih dauh mienh zipv ninh oc. Naaiv bun mbuo mangc taux, mv zeiz gorngv mv dauh mienh zipv ninh, mv baac mv dauh mienh naaiv, ninh yietc nyungc ninh zoux nyei sic ninh mbuo buatc oc, mv zeiz gorngv, O, ninh oix zuqc gorngv hnangv nor gorngv nyei. Maaih deix mienh naaiv yaac njaaux taux nyungc oc, mbuo se gorngv mbuo mv maaih qangx ziangh hoc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mv maaih qangx ziouc wuom nyei leiz yaac duqv njoux fih hnangv nyei. Mv baac maaih qangx naaic mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziouc wuom nyei leiz. Zoux yietc njaaux nyungc fih hnangv nyei oc. Zingx nyei janx-zaqc hiuv duqv ganh se zic duqv daic. M'daaih hnangv mbuo nor, mbuo zuqc benx zuiz-mienh. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei zuiz zic duqv daic oc. Zingx nyei janx-zaqc naaic ninh hiuv duqv gorngv oc, ninh ganh naaic zic duqv daic. Mv daan hnangv, zingx nyei janx-zaqc naaic oc, ninh hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh haih njoux ninh cuotv liuz Yesu Giduc. Ninh zieqv duqv Yesu oc, ninh daic weic zuiz. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc nyei, mbuo jangx duqv oc, Yesu ding ziepc nzaangc jaax naaic, se gorngv mbuo mangc nzuonx oc, Yesu ninh mbuo zorqv mingh oc, liuz ninh mbuo heuc Bilaatc oc, ninh mbuo heuc Bilaatc zaah mangc. Bilaatc ninh oc, ninh zaah mangc, ninh gorngv, Mv dauh mienh yie buatc mv maaih haaix nyungc. Yie mv haih zorqv ninh zoux haaix nyungc oc. Naaic ninh mv maaih haaix nyungc dorngc. Ninh nzaaux nzengc ninh buoz, ninh gorngv, Yie mv zeiz yie. Mv baac Faa^li^si Mienh, ninh mbuo nyei Yiutai Mienh nyei bieiv, ninh mbuo gorngv zorqv ninh daic. Ninh mbuo gorngv hnangv nor nor, Bilaatc corc oix njoux Yesu. Bilaatc gorngv hnangv nor nor, Mv dauh mienh oc, Mbaa^laa^mbatc naaiv domh zuiz-mienh caux jienv deix i dauh naaic luv mienh nyei mienh. Mbaa^laa^mbatc naaic zoux ninh mbuo bieiv caux jienv deix i dauh luv mienh nyei mienh. Meih mbuo oix yie bungx dauh Mbaa^laa^mbatc fai oix bungx Yesu? Ninh mbuo gorngv, Dingc Yesu hnangv, bungx dauh domh janx-zaqc luv mienh nyei mienh. Ninh mbuo haiz nzengc deix oc. Weic naaic mbuo zingx nyei janx-zaqc ninh duqv haiz. Maaih i dauh mienh oc, i dauh janx-zaqc ninh duqv haiz fih hnangv nyei. I dauh janx-zaqc duqv haiz fih hnangv nyei, ginv fih hnangv. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv heuc benx zingx nyei janx-zaqc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei oc, maaih i dauh, i laanh zingx nyei janx-zaqc. Mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh nyei njoux en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haih hoqc duqv oc, gorngv mv gunv mbuo nyei maengc naaic jiex daaih naaic hnangv nor, naaiv njaaux taux mbuo nyei. Mv deix i dauh mienh naaiv, maaih dauh naaic ninh nyei maengc pienx mienh, maaih dauh naaic ninh nyei maengc luv mienh nyei mienh. Mv baac yiem ninh duqv buangh Yesu nyei ziangh hoc, yiem ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo nyei maengc maaih ndaauv fai maaih nangv fai, yiem ninh mbuo duqv buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo benx janx-zaqc nyei mienh, mv baac ih zanc ninh mbuo benx zingx nyei janx-zaqc nyei mienh. Ninh mbuo bingx zingx nyei mienh, ninh mbuo mv zoux janx-zaqc hnangv zinh ndaangc nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo hiuv duqv naaic weic naaiv njaaux taux mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei. Mv zeiz gorngv, Ov, meih naaic longx gorx liuz zic duqv Tin-Hungh njoux meih. Maaih deix mienh wuov laaic duqv hnangv nor, Ov, meih dauh mienh naaic longx haic, se daaih duqv njoux. Mv zeiz. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux oc. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv mbuo longx. Maaih deix mienh gorngv, Yie zoux longx daaih yie sienx Tin-Hungh oc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuiz-mienh mbuo cingx qiemx zuqc Tin-Hungh. Saa^kitv oc, zoux siou nzou bieiv oc, siou nzou zinh nyei bieiv, sienx Ziouv nyei waac. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc yaac sienx Ziouv nyei waac. Haaix dauh sienx Yesu mienh oix zuqc sienx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo sienx liuz oc, ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih mbiuv yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv dauh siou nzou bieiv nor, ninh zinh ndaangc ninh pienx mienh nyei mienh, ninh sienx liuz Tin-Hungh, yietc buonc ninh maaih nyei bun mienh jiemc mienh. Liuz mv daan hnangv oc, ninh maaih nyei hnangv yietc gouv dongh ninh pienx mienh nyei, yietc gouv bun ninh bun biei gouv. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc ninh zingx nyei oc, ninh gorngv ninh tov Ziouv jangx taux ninh weic zuqc ninh hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Ninh gorngv dangv jienv wuov dauh mienh gorngv Tin-Hungh naaic mv dorngc haaix nyungc. Ninh gorngv taux ninh nyei doic dongh wuov zoux janx-zaqc wuov dauh, mbuo horpc zuqc daic aqv. Mbuo dingc daic naaic horpc nyei. Ninh mv jaiv sin, ninh mv pienx. Maaih ziex dauh mienh daic aqv, mv baac ninh corc pienx jienv gorngv naaic mv zeiz yie, yie mv dorngc, yie mv zoux haaix nyungc. Wuov dauh janx-zaqc ninh zingx nyei oc, ninh mv zeiz hnangv ninh gorngv zeiz nyei, ninh mbuo ding yie naaiv daic zeiz nyei, yie benx luv mienh nyei mienh, yie ding daic naaiv zic nyei, horpc zuqc nyei. Mv baac Yesu naaic ninh mv zoux haaix nyungc, mienh ding ninh hnangv. Ninh zoux Tin-Hungh, Ziouv aac, diex hnoi meih daaih zoux Ziouv gunv nzunc, tov meih jangx jienv yie. Ninh mv zeiz tov diuh nyungc, mv zeiz gorngv tov Ziouv tengx yie hnangv wuov dauh janx-zaqc naaic gorngv, meih haih njoux mienh nor, meih njoux meih ganh nor, njoux yie mbuo caux jienv niaa. Ninh mv zeiz gorngv tov Ziouv tengx bun ninh mv zuqc mun, tov Ziouv bun ninh mv zuqc diev kouv, mv zeiz. Ninh gorngv tov Ziouv jangx ninh hnangv, ninh kungx oix Yesu jangx ninh hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh oix Yesu jangx jienv ninh. Oix hnangv nor, mbuo jangx jienv haaix, Yesu gorngv, maaih deix mienh gorngv, Ziouv, Ziouv aac, Yesu gorngv, yie mv hiuv duqv meih. Mbuo oix Yesu hiuv duqv mbuo, oix Yesu jangx jienv mbuo. Mbuo hnangv nor weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz. Zingx nyei janx-zaqc naaic ninh gorngv, Ging-Sou, zingx nyei janx-zaqc naaic ninh mbuo hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, zungv benx siang-zeix daaih nyei. Meih nyei maengc oc, maaih haaix nyungc mbiuv gorngv meih benx siang-zeix daaih nyei mienh? Meih nyei maengc maaih haaix nyungc mbiuv oc, hnangv deix zingx nyei janx-zaqc naaic gorngv, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih zinh ndaangc yie benx pienx mienh nyei mienh. Yie sienx Tin-Hungh daaih nyei maengc mbiuv gorngv yie sienx Tin-Hungh, yie maaih nyei bun yietc gouv mienh. Liuz wuov zuqc hnoi norm yie pienx mienh nyei mienh, yietc gouv biei gouv yie tipv mienh. Yie pienx yietc gouv yie tipv biei gouv ninh mbuo, maaih nyungc mbiuv. Fai gorngv yie gorngv, Ziouv aah, tov meih jangx deix yie, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv meih cing-nzengc nyei, yie se zoux zuiz-mienh. Maaih haaix nyungc hnangv nor mbiuv oc, mbuo nyei maengc, mbuo ganh zaah mangc gaax. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo naaic ganh oc, yie hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh bun cing gorngv yie duqv zipv Yesu goiv yienc nyei maengc, fai yie sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh, daaih mv yienc haaix nyungc. Hnangv nor maaih haaix nor sienx oc? Weic zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc, maaih nyungc mbiuv. Mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nduov mbuo ganh, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Weic naaiv oc, ninh gorngv se gorngv mbuo bun zoux zuiz, zuiz se, zuiz oc benx mbuo nyei ziouv. Se gorngv mbuo zoux horpc, Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Weic naaiv jienv nyei mbuo mv haih gorngv, Ov, yie sienx Yesu nyei lorqc, mv baac mbuo maengc bun zuiz gunv, mbuo maengc ei zuiz nyei jauv zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, zaah taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei. Se gorngv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie maaih haaix nyungc mbiuv mbuo hiuv duqv nyei oc? Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic yie hnangv nor, ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih yie hnangv nor. Maaih nyungc mbiuv yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc hnangv nor maaih hnangv nor hiuv duqv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh zoux zorng-zengx hnangv njiec dingc nor. Mbuo gorngv sieqv nyei mienh oc, gorngv auv mienh zinh ndaangc mbuo dorh jiem mingh dingc, dorh mingh jiem dingc oc. Ih zanc jaax mienh dorh mbu'ndoqc nzaeng mingh dingc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Singx Lingh njiec dingc yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc horpc Tin-Hungh mbuo hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih norm dorngx bun mbuo njaaux taux mbuo, mbuo zoux zuiz mv baac haiz mv guen mv goux oc, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic orqc. Saa^kitv benx pienx mienh nyei mienh, sienx liuz Tin-Hungh ninh benx zingx nyei mienh. Weic naaiv Yesu gorngv zingx nyei janx-zaqc. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh mienh orqc, benx luv mienh nyei mienh, ninh sienx Tin-Hungh daaih orqc, ninh benx zingx nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh qiex dangx mv baac ninh duqv caux Tin-Hungh yiem. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem. Naaiv longx jiex nyei laengz ngaengc waac duqv caux Yesu Giduc yiem naaic, benx longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei baamh mienh maaih aqv orqc. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh heuc mbuo mv dungx nzauh orqc, weic zuqc yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Se gorngv yie yiem haaix, yie yaac dorh mbuo caux jienv yie yiem. Yiem haaix mbuo liuz caux yie yiem wuov. Mbuo buatc nyei, ziepc nzaangc jaax luv mienh, mv baac sienx liuz Tin-Hungh ninh benx zingx nyei mienh, ninh zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh, ninh goiv yienc nyei maengc naaic benx nyungc mbiuv bun taux mbuo orqc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo zuqc mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc mbiuv bun cing gorngv orqc, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc, ninh nyei njoux en njiec taux mbuo, njiec taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, ninh nyei njoux en njiec taux mbuo nyei maengc. Mv daan njiec taux mbuo nyei maengc hnangv, hnangv Tin-Hungh gorngv lorqc, njoux en njiec taux mv buonc mienh, njiec taux mbuo biauv mienh. Liuz njoux en njiec taux mbuo nyei fingx mienh orqc, mbuo Iu-Mienh. Njoux en njiec taux lungh ndiev, bun taux lungh ndiev mienh orqc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh orqc, ninh gengh hnyouv ndaauv bun zuiz-mienh. Se gorngv mbuo maaih qiex ziangh hoc mv zaih bun mbuo orqc, mv baac duqv zuov taux setv mueiz deix baav piatv, mbuo haih piatv weic zuqc mbuo nyei qiex haaix zanc dangx mbuo mv hiuv. Weic naaiv mbuo maaih qiex ziangh hoc orqc, mbuo gengh zuqc zunv dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh. Mv daan hnangv, njoux en njiec taux mbuo nyei maengc, njiec taux mv buonc mienh orqc. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaaix jiex bun mbuo, haaix nyungc jienv jiex bun mbuo yiem mbuo nyei maengc nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mv maaih nyungc mbuo haih dorh duqv mingh caux mbuo yiem tin-dorngh. Mv maaih nyungc, maaih nduqc nyungc hnangv. Baamh mienh orqc, nduqc nyungc hnangv baamh mienh. Yiem mbuo nyei maengc orqc, jaaix jiex jienv jiex mbuo haih dorh jienv mingh caux mbuo naaic tin-dorngh. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo nyei hmuangv doic sienx kaux Tin-Hungh, nduqc nyungc naaic haih caux jienv mbuo yiem tin-dorngh naaic dongh deix mienh hnangv. Nyungc-nyungc jiex nzengc, mv maaih nyungc. Mv gunv diuh nyungc mbuo laaic duqv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc orqc, mv baac mv maaih nyungc jienv. Se gorngv meih qiex dangx wuov zanc naaic, mv maaih nyungc jienv bun meih. Jienv jiex bun meih naaic, dongh meih duqv caux Tin-Hungh yiem. Hnangv mv dauh janx-zaqc yiem nzaangc jaax nor, jienv jiex naaic oix Ziouv jangx taux ninh. Mbuo ni orqc, mbuo oix haaix nor? Mbuo oix Ziouv ceix naaiv ceix wuov nyungc fuqv bun mbuo fai? Mbuo oix Ziouv jangx taux mbuo. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh orqc, mbuo gengh goiv yienc nyei maengc hnangv dauh mienh fai orqc? Mv gunv zinh ndaangc mbuo nyei maengc haaix nor baac, mbuo zinh ndaangc mbuo maengc haaix nor baac, Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo nyei maengc ndongc haaix jieqv, Tin-Hungh haih fioux mbuo hnangv sorng nor baeqc. Mv gunv mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc hnangv la'bieiv nor, Tin-Hungh haih bun mau daaih. Weic naaiv yiem mbuo nyei maengc orqc, zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc haaix nor baac ndaangc ziepc nzaangc jaax. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih orqc, mbuo gengh zuqc maaih mbiuv goiv yienc nyei maengc, weic zuqc loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh zuqc hnangv nor. Yie mv zeiz oix gorngv bun mbuo oix muangx, weic zuqc maaih hnoi yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie zuqc gorngv mengh dongh yie mbuox mienh nyei, mbuox taux yietc zungv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv zunh doz mienh yiem Gong-Zoh Sou ninh gorngv, fih hnangv nyei yiem Yaagorpc Sou orqc, dongh mv deix mienh zorngv meih zunh Tin-Hungh waac mienh, meih zuqc dingc ga'hniev, zuqc buangh ga'hniev weic zuqc meih gorngv nyei mbuox mienh. Yie mv zeiz gorngv oix bun mbuo oix muangx. Yie gorngv bun mbuo zuqc hiuv, weic zuqc maaih camv nyei orqc, setv mueiz mbuo mbuoqc horngh nyei, se gorngv mbuo mv sienx ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo laaic duqv gorngv yie gorngv liuz mv deix waac, yie nyei maengc mv goiv yienc, mv maaih nyungc mbiuv. Mbuo buangh zuqc Tin-Hungh. Taux mbuo wuov norm ziangh hoc, qiex dangx ziangh hoc, Ziouv, Ziouv aah! Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo hnangv naaiv gorngv, maiv mienh mbuox jiex yie fai mv zeiz orqc? Maaih mienh mbuox jiex nyei. Yesu gorngv hnangv nor, mv zeiz gorngv, Ov, Ziouv, Ziouv, wuov deix yietc zungv duqv daaih caux yie yiem. Yesu gorngv, dongh ei jienv yie nyei Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, maaih mbiuv orqc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux benx mbuo nyei mbiuv. Naaic dongh deix orqc, duqv caux ninh yiem. Se gorngv meih gorngv liuz mv deix waac orqc, mbuo mangc mouz laanh mienh, mv gunv ninh mbuo zoux janx-zaqc mienh, zingx nyei janx-zaqc orqc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo benx zuiz-mienh, ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih nyiemc, ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, liuz ninh mbuo maengc ziouc liemh zeih goiv yienc daaih, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mbiuv gorngv ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv baac ei jienv gorngv liuz mv deix waac loh, ziemx liuz wuom loh, liuz za'eix ei jienv loz nyei jauv daaih, mv maaih nyungc yienc daaih zoux zuiz hnangv zinh ndaangc nor. Maaih dauh mienh dongh wuov ninh sipv mienv mienh orqc, heuc Simon. Simon zoux faatv nyei mienh orqc. Haiz mienh gorngv sienx Yesu ninh oix sienx. Haiz mienh gorngv ziemx wuom nyei leiz ninh oix ziemx. Mv baac buatc Singx Lingh zoux gong, ninh gorngv ninh longc nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv. Gong-Zoh mbuo gorngv mbuox ninh orqc, yiem wuov Gong-Zoh Sou da'betv zaang gorngv, meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh naaic mv duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc nyei mienh naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv Bide gorngv mbuox ninh, meih zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Zuqc ei jienv zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac benx mbiuv gorngv maiv gengh ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc cai orqc, zuqc hnangv naaiv zoux Tin-Hungh waac mengh mengh njaaux taux mbuo. Weic naaiv oc, yie nyei laengz ngaengc waac, yie nyei commitment bun taux jiu-baang mienh, yie ndongc haaix oix mbuox mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo. Mv zeiz gorngv dongh mbuo oix haiz nyei, zoux bun mbuo norm kuotv sietv daaih liuz oix muangx gorngv fungc aqv. Gorngv taaih kuh muangx oc, mv zeiz. Gorngv daaih horpc zuqc hnangv Tin-Hungh nyei waac nzuqc laaic nyei nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux, bun mbuo haiz liuz Tin-Hungh waac haih nuqv taux mbuo hnyouv liuz haih yienc mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo zuangv Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nyei mouz deic oc. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Meih nyei en zingh gengh longx haic. Meih nyei en gengh jangv gengh ndaauv. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic meih nyei hnamv gengh ndo. Yie mbuo hnamv, meih hnamv gorngv yie mbuo bun meih ndoqc Dorn njiec daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Naaic mv maaih haaix nyungc beiv taux naaic aqv. Hnamv ndo jiex, hlang jiex ndongc naaic hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh, yie mbuo zipv Ziouv daaih, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux zuiz-mienh, weic Ziouv, weic yie mbuo zuiz Ziouv zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh, mv horpc zuqc zoux jienv zuiz mingh. Yie mbuo daaux nzuonx horpc zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv, bun Ziouv nyei mbuox duqv taaih, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc biux mengh taux yie mbuo nyei zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, biux mengh taux yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv longc mv deix i dauh janx-zaqc benx zingx nyei janx-zaqc njaaux taux yie mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo maengc zinh ndaangc zoux mv zingx, yiem sienx liuz Ziouv ninh mbuo gengh zoux zingx njaaux taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo maengc zinh ndaangc yaac fih hnangv nyei. Zinh ndaangc yie mbuo zoux mv zingx nyei mienh, sienx liuz Ziouv bun yie mbuo haih zoux zingx nyei mienh. Zinh ndaangc yie mbuo mv gorngv zien nyei mienh, sienx liuz Ziouv bun yie mbuo haih gorngv zien. Zinh ndaangc yie mbuo mv ziepc zuoqv nyei mienh, bun yie mbuo sienx liuz Ziouv benx ziepc zuoqv nyei mienh. Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor baac zinh ndaangc yie mbuo zoux nyei orqv nyei jauv, bun yie mbuo haih guangc daaih, haih simv nqoi, haih zoux horpc nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo hnoi-hnoi zoux dorngc meih. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, Zaangc Diex. Nzunc baav daaih yie zoux nyei sic fai ni, yie gorngv nyei fai ni, yie zuqc nzunc baav zungv hiuv fai ni, hnamv nyei jauv fai ni, dongh dorngc Ziouv deix. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, fioux yie benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun yie maaih hnyouv haih zunv dingc fu-sux meih, bun yie maaih hnyouv haih hnamv meih, haih ei jienv meih nyei eix zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih cing buangh nzengc Yesu buoz nziaamv, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv nyiemc zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv nyiemc zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih zauv nzengc. Yesu yaac haih zauv nzengc. Yesu yaac haih zauv nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih zauv nzengc. Jaaix nyei buoz nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc qaqv. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv buoz nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax liouc daaih. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie nduqc zuiz nyei win, saax yie nduqc zuiz nyei win, saax yie nduqc zuiz nyei win. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie nduqc zuiz nyei win. Haaix dauh goiv hnyouv laengz zoux cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Daanx faanx yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Njoux ninh. Yesu a'hneiv Njoux ninh. Yesu a'hneiv Njoux ninh. Daanx faanx yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Njoux ninh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.